Rasakan kekuatan alami dari ekstrak jahe merah, Nutrilogi Red Ginger, solusi praktis penuh manfaat untuk menunjang kesehatan harian Anda. Dikenal sejak lama dalam pengobatan tradisional, jahe kaya akan antioksidan dan senyawa aktif yang membantu meredakan mual, meningkatkan sistem pencernaan, hingga menghangatkan tubuh secara alami, membantu meredakan batuk dan flu. Hanya itu, konsumsi rutin jahe merah juga dapat membantu mengurangi nyeri otot, peradangan, dan mendukung daya tahan tubuh. Hadir dalam bentuk bubuk yang praktis, Nutrilogi Red Ginger mudah diseduh kapan saja, menjadi teman sehat Anda di tengah aktivitas padat sehari-hari.